Hej, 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 witam was pięknie w mojej kuchni. Ja jestem Niklaus, a to jest gra Deceit, to się pisze Deceit i to jest taki horror, wyszedł parę dni temu, chyba, albo wcześniej. Ja się przed nim broniłem długo, ale teraz już się nie bronię, bo nie ma w co grać kompletnie. A Mass Effect Andromeda okazał się przynajmniej w trialu grą zawodzącą wszelakie z moich oczekiwań, także łapiemy się tego wszystkiego, co jest dostępne za darmo dla streamerów, a tą grę dostałem od twórców i sobie w nią zagramy. I co to jest? To jest coś takiego trochę jak Left 4 Dead połączony z Dead by Daylight. Nie wiem, zobaczycie w praniu, o co chodzi. Mamy tutaj tutorial videos, to sobie zobaczycie, to nie będziemy tego u mnie oglądać, u mnie zobaczycie grę. Mianowicie, mniej więcej w skrócie, chodzi o to, że jest 6 graczy i jeden z nich jest zarażony i potem zamienia się w potwora, ale my nie wiemy, który jest zarażony, także wszyscy są w kręgu naszych Wszyscy są w kręgu... Wszyscy są podejrzani potencjalnie i możemy go, wiadomo, wyeliminować, przynajmniej tak mi się wydaje, że tak to działa, bo zagrałem w to raz przez 3 minuty. Aha, jest 2 zarażonych, pisze Jack Lul. No, czyli 2. No, bo ja w to grałem 3 minuty, ja tak mówię z tego, co jednak na wyczucie. I on się potem zamienia, a my musimy wykonywać tam zadania poszczególne i tak dalej, i tak dalej. Gra chodzi na Unrealu Engine, wygląda całkiem nieźle. Nie mam pojęcia, ile kosztuje, jeżeli by ktoś ją chciał sobie kupić. Ale ciekawy pomysł, powiem wam, ciekawy koncept. No, czy można się pozabijać na starcie? To dopiero zobaczymy. Bo mówię, ja z tym nie miałem kontaktu takiego poważniejszego i zaraz wszystko, moi drodzy, zobaczymy, a dokładnie za minutę, o, już nawet nie za minutę, nawet za mniej jak minutę. Setting up Dunning-Kruger Asylum. Coś się tutaj ładuje. No, ja mam niski level, no bo nie grałem. Jest to logiczne. Tu jakieś when being gassed, czyli gazują jak w H1. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to się będzie, o co to chodzi tak naprawdę. Ciekaw jestem. $15 kosztuje Deceit. No, czyli jakieś 60 zł z hakiem. Zobaczmy, czy warto by było to wydać. Na alcie jest voice chat. Tutaj to jest dość ważna rzecz. Dobrze. Tu sobie wybieramy postać. Oczywiście gra ma ten problem tradycyjny, że postacie się doładowywują, znaczy tekstury się doładowywują z masakrycznym opóźnieniem. Weźmy sobie normalnego Europejczyka. Takiego jak ja jestem na przykład. Select traits. To są takie... I like this guy. You ever hang out with Gone anymore? Muszę ich ściszyć troszkę. Takie perki mamy, tak jakby... No. It's really Do hard roboty. to keep up with, man. The motherfucker is always on the move. It's true, just like his dad, man. Trzeba gadać. Ain't nothing but a gangsta No. party. I'm hanging out with my sister / brother. I'm still not really sure which it is. Oni będą... Right, You right, know, I'm right. just taking care of her. Oni him. będą dużo gadać. You know. Weźmiemy sobie amunicję, bo tego mamy mało, bardzo wyjątkowo. Yeah, did you read any of Tu się zamkniemy. the Hello? mangoes and manga and shit? What was that? Did you read any of the mangoes and anything like that? No, past Czemu oni o I've mandze never gadają? watched any of the mangas. I've only just watched the anime. One of my buddies has read like most of the manga though. It's pretty Kurde, fucking jest jakieś sweet. problemy są z optymalizacją Yeah, I've tutaj seen like na the tej pictures mapie. of where he like goes ape shit on the one Właśnie- girl ant Nie, muszę to that ściszyć. killed Oh, Kite. yeah, yeah. What? Like Oh, I those meant, in the like, anime What are Ej, you is ale guys to- insane. talking about? What Są the I tu mean the jakieś... manga. Right, right. Widzicie, co się dzieje? I meant like after Tu the się w niektórych miejscach takie są... after the arc ended. Tu jest After, okej, the ale- last Oh, episode, you know what I'm saying? no, I have not read any of them after Nie the wytrzymam. last episodes. Nie wytrzymam. Shit's pretty crazy. Błagam. Yeah, I'm Yo, sure. who started in I- the white room? Who started in the Oh. white room? Dobra. Not sure. Gra ma problemy Did you get that in the fight? optymalizacyjne. Jak widać, na Was przykład acting tu się suspicious. patrzę, to jest 5 klatek. Scanning it. To jest załączone. Ah, yeah, he would shoot me right away. It's ish, it's ish. Co się dzieje? Kurde, He ej, legit start. It's this. Who is it? czekajcie, bo ja nie wiem. Why are you shooting him, What the Bex? fuck? I It's scanned Who is fucking it? Ish. Who is It's it? Ish. 100. He started shooting him when he scanned. He's. Oh, Okay, it's 100% okay. Ish.
Literally, when Nie- nie wiem, o co started chodzi do shooting, końca. he started shooting at me. I just O wanted to kurwa. say that. I got hit, so I just... I saw you start shooting him. That's why I downed you. I was like, well, Czekaj, fuck No, czekaj, I didn't start shooting. Ogłupieję. No, you shot the guy that was scanning. Ogłupieję. 100%. I watched you. Napierdalają Sorry, jakby mieli... Alright, the I have guy no that's fucking Jak the guy city. that's tracked is who we can kill. Just go to the guy that's tracked. That's him. Go mamy zabić? Aha! He's down. Ja nie wiedziałem, He's że go down. trzeba... He's down. Bo tu można z noża też. I can't pick him up, sadly. Just shoot him immediately. Shoot him. Nie wiem! Ja nie wiem, No, get up czy ja there. dobrze... Alright, only one left, guys. LOL? Ja trochę nie ogarniam, co się dzieje. I always make sure that that's why I'm so glad whoever tracked him. Good job, you did a fucking good job. Zacznij do nich gadać po Wait, how did he niemiecku. die? Ale to chodzi o to, żeby się porozumiewać, a nie żeby się jak najmniej porozumieć. Yeah. Because he was tracked, so I brought everyone with me to kill him. Czekajcie, tu jest jakiś hopek, ale... Can you take it, please? O! Shotgun. Dobra. I'm getting the inspection kit here. Gierka ma zdupioną optymalizację w niektórych momentach, na przykład tu działa mega płynnie, ale są takie miejsca, gdzie coś... O, na przykład tutaj, widzicie? Yo, Kahlua Who's is getting, who got scanned? Nie wyrabia. Who? No niestety tak. Killua. To I am jest innocent. hipsterska gra Coming with you. z hipsterską optymalizacją. I'm in the prison room at the moment. Także What tak to what do the wygląda. notes do, by the way? Do they give so cool anything? to look at. Mogę włączyć telewizor? Fucking pointless. Nie mogę. Not really. Mogę takie coś. Alright, can we meet up in the prison room, please? 10 seconds? I've taken the camera. Okay, everybody come to the prison. Tylko skąd mamy wiedzieć, kto jest zły? Oh no, I'm Skąd scared. mam to wiedzieć? Where's the Siema. prison? What? Why? Oh, Why did you shoot me? that kid. Who shot me? Thanks a lot. Co za głupki. Okay. Ustaw sobie wszystko na low, tak? I'm coming to get you up. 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 5 seconds. Wait, I'm Oh, getting you up and we shoot him. You're up, Thanks, brother. thanks, You're thanks, up, brother. thanks. Who shot you? I don't know, I didn't see him. Alright, well, I just... I still have another antidote. Oh, you're so slow. Please get out of my way. Czekajcie, muszę The zejść guy do in green bagażnika. without the Oh, top. He just Lol. drank dead. Boom, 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 boom. I'm dead. He just drank in front of both of us. Alright, GG, boys. So we got all, right? Yes, they're all dead. You got some. Unless Hey, I'm what's the lying. hint? How can I tell No. if someone's infected or not? You If didn't I even should say shoot him anything, or he not? just started shooting you. Yeah. Yeah. That's how. That's why I believed you. I was To mi- like, alright, to mi well, pomogli. it's very obvious. You didn't even say he was infected yet, and he's already shooting you. Like, Find the exit, ale gdzie jest wyjście? usually you can play it off, but he played that really poorly. Dude, we are not all pro. so Where's the exit? I can't see the exit. I've been scanned. Exit. there is no exit. There is no exit, my friend. How there is no if there is one? Co mi gada, że nie ma? Nie umiem znać wyjścia. No nie widzę nic, it's too dark. Is there a flashlight? No, o! Kurwa. Nie stresujcie mnie. Czekajcie, dobrze idę chyba. Jest! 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 A! Brawo! Wygraliśmy, Dude, I uciekliśmy. didn't know if you were gonna make it or not. I made it! Game. Good game. Widzicie? A ten jeden mnie chciał oszukać. Ale ja nie czaję... Skąd ja mam wiedzieć, kto jest chory? To nie widać po nich. Ej, fajne to jest, powiem wam, fest. Mi się to podoba. Ten pomysł jest dobry całkiem.
Dobra, level drugi. Super. Partia. Bang, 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 in the name. Opening zrobimy sobie. JT45 Woodland. What? Okej. Nie wiem o co chodzi tak trochę. Alex, Freeman, Chang, Lu, Chang, Lisa. A tak wygląda potwór. I możemy mu zmieniać skiny na śmieszne. Ale to jest z tego co widzę za pieniądze, tak? Purchasing coming soon. Czyli póki co jeszcze we cannot purchase. Inspection kit pozwala wykryć kto kim jest. Jak ktoś go podbije, to jest zarażony. Jak ktoś się oddziela od grupy, to najprawdopodobniej kombinuje. Zarażeni mogą przełącznik deaktywować, więc warto na to zwracać uwagę. Aha! Czyli jak nie mamy tego kita, to w zasadzie wszystko polega na, że tak powiem, zaufaniu. Okej. A ja sobie muszę zrobić jedną rzecz, bo tu jest zdupione to oświetlenie. Tylko która to może być opcja? Bo tu jest taka... Wszystko na low niby najlepiej ustawić. Może to jest zwoti całe. Co to jest zwoti? Nie wiem. Tile shading. Tiled shading. Motion blur. Zainfekowani piją krew. Okej. Dobra. Ale mi się to podobało. Pomimo, że nie bardzo ogarniałem o co chodzi. Dobrze, jedźmy dalej. O co chodzi w tej grze? No, patrz chomik, to się dowiesz. Żeby uciec, trochę jak w Dead by Daylight. Całkiem sporo ludzi gra. No właśnie, oszukiwać trzeba będąc tym złym. Że 2 jest zarażonych na 6. Okej. A ciekawe czy są różne mapy, czy jest tylko jedna. Jak tam był tytuł... jak tam była nazwa mapy, to chyba będzie więcej jak jedna. Tak, trochę takie Dead by Daylight. Trochę taki Football Manager. Trochę takie... Trochę taki Assassin's Creed. Trochę Colin McRae. Dirt. Trochę Sapper. Trochę wszystko. A, jest nowa mapa. W lesie. Dobra, weźmiemy sobie... Hello. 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 Are you infected? Obviously. I thought so. Where am I? Hello, my friends. Hello. Hello. Go left. You want this? Inspection kit. I ma inspection kita, będzie wiedział kto jest zarażony. Ej, fajna, Grab the inspection kit. fajna grafa. Go left has it. Tylko, że zdupiona Don't optymalizacja. forget to pull lever. To trzeba załączyć tutaj. W śmieszny sposób. Albo jak to mówi nowa sławna streamerka, śmieszny. Don't scan him. Don't scan him. Don't scan him. Someone. Do not scan someone until someone becomes suspicious. Otherwise, it's a waste He's of suspicious. time. I'm not 'cause you just told him suspicious to scan at it. all. I'm totally not suspicious. Look at my eyes. Do I look suspicious? Yes, No, you do. I'm not.
Guys, I'm funny. Jakie to dobre jest, kurde. Yeah, I hate this map. The other map's better. Ja mu powiem tak, czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie. Grab the items, it extends daytime. Czy ja mógłbym być zainfekowany? Is there any blood missing? Chyba nie. Ja To żadnej dałem, krwi jumping nie piłem, jakby co. Suck your I think blood. so. Very thirsty. Oh my god. Jesus Christ! Bloody hell, man! Hello, my friend, I see you. I love your tattoo. I love your glasses. I love your mohawk. Please, I would like if you would like point your gun away from my fucking face. Yes, it. Fall down. This is my rock. I am the Lion King. You can like hide in bushes and stuff. Halo? Like this. You look, my O! friend. To tak Harlo? I'm gonna drink this blood. Don't tell anyone, yeah? Okay, thanks. Why am I dying? Deli, get out of the gas. Don't Cabin. yeah. Cabin. Dobra, czekliśmy do następnej strefy. A, i oni z tego piją tą krew i po tym można poznać, że oni są, że oni są zainfekowani. Kto rozwiesza krew na tych, na kroplówkach w lesie? Cloud, that guy just drank some blood. I think. And they didn't. The bag's still there. No, I didn't. You hear a Sorry, gulp. I thought you were stood there. I don't like blood at all. Definitely heard something. You hear a gulp if someone drinks blood. Someone just If you're near reacted him, it is. So to there's blood missing there. What? Oh my god. Oh my god. O kurde, przemienił się. It's over there, it's over there. Almost got him. Where is it? I'm watching you Don't guys over there by the transform blood us, bag. Let's see what Don't you drink that want blood bag to now, do yeah? next. Huh? Don't drink that blood bag now, I see you. I am the next guy, I'm above you. Co to jest? I am Batman. I'm Batman. I am Man-Bat. I'm going to track this I one. am Batman. Hello sir, are you a monster? Hello. No? Because you look like My one. friend. Dobra, wydupiamy. There are better ways to tell people they're ugly, you know, and call them a monster. A, to jest zawarte! Tubera! Go left, why didn't you pull a lever? We haven't even used He's also the one with the scanner, so. Kofi, please use the scanner. It's infected with some of the scanner. Ale ja nie mam skanera. Jak mam go użyć? That just use only. Do not stand on that, do not stand on that. Okay, If you stand on okay. that, I'm shooting and killing booty. Wait, why? Well, maybe I But wanna kill why? him. Yeah! Maybe I wanna kill him. No one needs to lethal. Absolutely no one needs to We fucking have some lethal. infected right now, so we I need need to some leave. heroin, man! Give me the fucking grounds! Oh, I'm joking. Don't kill me. Hey, you are My suspicious gun because is you are trained on the back black. of your fucking head. You get it? You get it? That's racist. A bit You get maybe. it? You get it? Oh my god. Przepraszam. Photo shoot. That's a waste of a camera. You! don't I need saw to you go drink that blood. transform, dude. I fucking saw you drink that blood, bitch. I'm following Chang, the fucking Asian guy. What? Good shooting, everyone! Look at me. Ej, Kaju, on jest... Ah! Help! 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 They got me! Ah! Help! Guys, please! Down. I'm back. I think I got bit. It's almost dead. Life has a timer, and yours just ran out. Yeah.
Koifłech. Fucking knew it was go fast. That was fucking easy. You That gotta was use the scan quick. next time you get it, buddy. Fuck out. Fuck's sake. I'm so confused. I didn't get out the map, so I lost a pip. Człowiek małpa mnie dopadł. Even though I survived. Apparently I lost. I don't know. I mean, I Because wasn't you didn't kill all these survivors. No dobre to było, no zginąłem, ale... Ale śmieszna gra, powiem wam. Idzie pograć. Dobra, spoks. Gromy dalej, bo mnie wciągło. Aż muszę popić, wiecie? Muszę popić. Fajny, ciekawy pomysł. Taka nastawiona gra na... na komunikację, co jest tak na odmianę. Mam nadzieję, że tak ona nie zdechnie tak szybko. Czy to jest alpha czy early access? Nie wiem, powiem szczerze. To jest jakaś wczesna wersja na pewno. Chyba to jest early access, mi się wydaje. Tak, trochę jak w Garry's Mode, dokładnie. No, w DBD brakuje komunikacji, chociaż z drugiej strony Dead by Daylight komunikacja by tak ułatwiła. Hello, Robloxians. Hello? Hey. Dobra, weźmiemy se Changa. A tu trzeba mieć tiery, panie, ja tego nie mam, kurwa. To było w Early Access, 20 dni temu wydali normalnie, tak? A, okej, no dobra. My head. Okej. Is this thing on? Hello. Aktivujemy levera. Revela. Scanners here. Alright, dude. Dobra. Found some armor. Ja to dostałem. Who wants to be scanned? I would love to be scanned, so you can prove to everybody that I'm I not am infected, so I don't need to be scanned. Okay, I'd say scan them first. Who? What? Identify yourself. Alright, everybody come to the middle. Everybody get over Patrzcie, to the będzie, center. How będzie, many people będzie we got? 1, skanowanie. 2, 3, 4, 5. We don't have so One much time. is out and about. Scan the one out of the butt. Hold on. And let's see. Ciekawe. Fuck, we need more time. That would be Where is Roger. Where's Roger? Roger. Collecting Yeah, okay. stuff because I'm gonna someone scan stole Roger. my stuff. I'm gonna scan Alright, Roger run- when I see run him. the scan. He's right Oh. here. He's right here. No, you shouldn't do that. Nah, do it. I think it's a great idea to scan him first. I don't go ape shit on him, but he's infected. Yeah. Alright. Don't go ape He's shit. fucking Yeah, lying, man. There's no blood missing. What? Yeah, sure, dude. Whatever. Alright, you should have downed him before we came into blackouts, just to see if he had any blood on him. Kto I'm strzela? downing him now. Yeah, just in case he drank blood. I didn't see any missing Yeah, blood up here. Aha, Alright, czyli Lando, were zastrzelił go tak. you the one who Randall scanned is Lundell? a Yeah, I fucking scanned. liar. Can we scan you next, Lundell? Yeah, obviously you have to. Scan Landl. He is a liar. Yeah. He's a Yeah. fucking Ej, ale ja nie liar. wiem, że ja jestem, Sure, jakbym dude, był whatever. zainfekowany, to bym wiedział o tym, czy nie? You're really happy now you lost all your blood. Bo... W sumie nie wiem, Alright, teraz and of wiedziałem. course there's no scanner when we need. What are we Yeah. going to do? Fuck my life. We have to kill the most suspicious guy, and it's not me. Kill the dude. Yeah, just kill the fucking dude. That's fine with I me. Wiecie, mean, bo... No, we I can't mean, I don't kill know him. about That's... anybody else. I We just can't want to just worry kill him. about the innocents getting out. So if
he voted him A, na infected, spaw nie było then info, okej. I don't want him here. Exactly. But Yeah, but then me? again, You can't if he just go is away. innocent, but then again, if he is innocent, then I don't know. See, that's the thing. It's hard when there's no. shit. Then I don't know. I'm innocent. You keeping him around is just like increase. It's just down him again. Down him again, just in case he drank more blood. Dobra, I ekspy, ammo. didn't drink blood, man. I'm just saying you don't have to go apeshit on him. No, mamy shota. Landl is a liar. Watch out. Tak, to kto jest No, I'm zainfekowany not. jest Where are losowy. Roger Rabbit? I'm gonna. Alright, everybody come to this middle exit over here. Yeah, we're missing. Right Gdzie? where I I'm am. here. I'm here. Nie wiem gdzie, nie Everybody wiem get gdzie. out No here. problem. 1, 2. Wait, hold on. This guy came last. 1, Dobra. 2, 3. I'm not. I'm pissed off someone. That guy came my last. God. You with that monkey mask, you look very suspicious, man, you know? Why do I look suspicious? Because you look What like did a I do? monkey. No, it's not. That's He is awesome. Landl. Landl Okay. is the killer. No man. Oh my god. Yeah. We should down him right now. Just Lol. for the blood. Just for the blood. Yeah, we can't kill him anyway. He's a He liar. came last. I can't believe it. Ha, In time. szkoda. No, dude. And there's no scanner here. At this point, I'm just saying gun them both down. I just don't even know. Yeah, you can down me. Here, I'm here. Okay, Roger is shooting me like Uh-huh. that shit. What the fuck is But going yeah. on, man? Guess Dude, fine. to be honest, I'm deserved thinking it, about man. killing you both. Uwaga! Nie no, będziemy to na ciemności. That fucking tripping me out, dude. Ej, nie mogę... Aha, się Roger zdupiło doesn't przełączanie have broni. Dude, just kill one of these motherfuckers, man, because I don't like the Like, honestly, I don't believe any of them, but someone's gotta. Wait, hold on. I got the best way to figure this out. Where's the lever to get out of here? Somebody go find it and make them both try to press it. LOL! Co oni wymyślają? Shooting. Hurry up, hurry up, hurry up. That was Roger that shot. Jakie ludki. It was Roger. Dobra, ja nie Yeah, he's pójdę gonna try ostatni, something now. Okay, oh my I God. got There's that Landl. lever. bo... I got. Ja nie chcę być ostatni, bo oni pomyślą, Alright, że just press to this ja and get out jestem. of here. Who got the camera? Who got the camera? Czemu... I got a camera. Ah, stop! Why are you shooting me? It's Roger. I Oh my wasn't God. infected! Pull lever. Fucking lever. Pull the lever. Help! That's all I there. Told you. Help! Ah! I fucking I'm told coming, you. I'm coming, I'm coming. Kuźwa! Wow. K jest wyjście! Why didn't anybody pull the lever? We could have been out of here. All of us. We all could have been out of here already. Okej. Nobody pulled the freaking lever. I told you, Landl. Ja nie was the wiedziałem, że killer, to się damn zbiera it. przez strzelanie. Yeah, I didn't you just can't- kill him, But I man. couldn't believe any of you. Like, we didn't have a second scanner. There's nothing we could do. I was honestly thinking about killing you both, Dzięki, kurwa. which we probably should have done. At least we would have taken care of one Sorry. infected. Sorry. Dobra, no, nie zaufali mi. Nie byłem godny zaufania widocznie. Dobra, spróbujmy raz jeszcze, bo wciągło nawet, spoko. Dobra, fajne. Tylko musiałoby być dużo map, mogliby porobić jakieś potwory inne i tak dalej, bo będzie taki problem jak z Dead by Daylight, że będzie się szybko nudziło. Ale potencjał jest ok. Szczególnie na taką grę małą bardzo, no nie żadną produkcję AAA. Oczywiście, nic z tych rzeczy. O, bicy, dzięki Struś. Graj czarnym, to lewaki będą się bały strzelać.
Fajne to jest, ale nie do końca wiadomo o co chodzi. Nie no, wiadomo o co chodzi, po prostu 2 jest zainfekowanych i oni nie mogą się do tego przyznać, bo zostaną wyeliminowani. Ale oni na przykład krew zbierają i po tym można ich rozpoznać, że są zainfekowani. No i też mogą próbować uniemożliwić ucieczkę ludziom, nie? Wiecie o co chodzi. Przez te wajchy, żeby nie mogli uciekać. Dobra, weźmiemy sobie babkę, bo babka może będzie budziła zaufanie bardziej. Ale nie no w sumie. Kobieta budzić zaufanie, lol, ale wymyśliłem. What happened to me? Hello? Testing. 1, 2, 3. Dobra, lewery aktywujemy, żeby nie było. Co za słowo? Lewery aktywujemy. Stop hogging it, Jakiś bajtel. Coś tam godo. Tu jest w ogóle bardzo mało naboi, nawet tak, że się nie obronicie za bardzo, także trzeba szukać. Nie wiem, czy są ino 2 mapy? Faktycznie? Ej, ja jestem zarażony, ale jaja. Ja jestem zarażony. Oni nie mogą tego widzieć. Oni nie mogą tego widzieć, jak ja to zbieram. Myślałem, że to idzie przez szczał zebrać też, nie wiem czemu. I on jest infected też. Tak, ja jestem zarażony. A kiedy się? A zamieniam się, jak zbiorę tej krwi dużo, nie? Tyle co trzeba. Daniel. Where's everybody at, bro? A co się stanie, jak dam track player? I'm going towards the exit right now. There is a blood Wiecie, co ja mam na trójce? Nie. Father, there is blood missing. drinking blood. No jest missing, bo ja zabrałem. Czekajcie, tam jest krew, bym wypił, ale się cykam, że się skapną. think it might be Randy. Jolo. Dobra, ja nie mogę się udusić. Shit it again on the all white vans. Szybko! Dobra. Weźmiemy trackera, że niby nigdy nic. Now it's at least someone's trying to escape. A my wiemy, że my są zarażeni, nie? Damn, Daniel. I just heard someone drink blood. O kurwa. It's probably you, motherfucker. No, as in it's the. Oh! I think I know who it is. Somebody just lag out. It was one person. Yeah, I saw that. No, To nie ja. no, To nie ja. it's Nicholas. Nicholas was drinking blood. What? No! I heard it. Get up here in this corner, man. Cameras out, boys. Cameras out, boys. With that Oh, I plan. forgot. Czekajcie, mogę transformować już. Cameras out, boys. Games innocent. Get those fucking cameras out, man. Oh, Look at that one straggler creeping up from behind everybody. These motherfuckers are down there sipping blood. Who the fuck is this? Are you Names talking to aren't me? up. Nah, it's this blonde right here, and it's probably this other blonde. aye. Nicholas was one of the blonde lassies. Co? Motherfuckers took a long time to get up here. It took Wait, you a long time to get up here, sipping a lot of blood, There's one person missing. Jaki kurwa kabel, ej! Jaki kabel?
Dobrze, że trackera nie Oh, mają. Nicholas is here. Yes, I'm here and If so anyone what? gets a- Track Nicholas if you get one. If you get a tracker. Cio! Nic nie... Shit, mom, bring me another pair of pants. Ej, a jak wypiję tego tak w opór, to co się stanie? Why do you keep following me? It's you going by me, I'm not following you. Let me, you know, drop this motherfucking tracker on Nie wierzą mu! Don't get with oh. Oh, Trzeba go odjebać, Mówię wam, trzeba go odjebać. Ja krew bym się napił, ale kurde nie mogę. It's this motherfucking I've blonde got a right camera. LOL! here. That blonde bitch. Pokapowali się. What was that bitch? Cholera, Infect. cholera. No nie mogę tej krwi wziąć, bo... Guarantee you it's the other blonde, bro. aye. That's Nicholas right there. Unlock the door! Unlock the door! I'm doing it right now. We've got one blonde cunt here. Dobra, kurde! I'm flashing it. A! Żyja! Chodź sam! O! Jebać! Żremy! No. Żremy! Hold on, let's go. Kurde! Dawać go! A! Life has a timer, Kurde wele! yours just ran out. Well, well, I told you it was Nicholas. I thought I heard you drink blood. I knew it was both the blonde cunts, I said. I called it out. The I blonde can cunts. never trust them. I told you it was Niklas! They took too long. Necklace! I told you it was necklace! Mogłeś Mogłem krzyczeć kra. Ej, dobra, zakończymy sobie ten odcinek na YouTube'a. Dziękuję bardzo za uwagę. Powiem wam, nie spodziewałem się, że będzie taka beka przy tej grze. Fajna, bardzo fajna. Także jak chcecie jeszcze coś z niej zobaczyć, to zostawcie tam łapy w górę. Wbijajcie na Facebooka, na G2A, na streamy Twitch TV Niklaus. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Krz.